Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat pagi ya. Selamat beraktivitas guys. Di kesempatan pagi hari ini saya mau ngelanjutin tugas babat ini guys, hari kedua ya. Itu hasil yang kemarin satu hari orang dua, ini saya kerja sendiri guys. Spotnya gelombang-gelombang guys, kalau di kamera sih nggak terlalu kelihatan ya. Habisnya ini lahan replanting ya, sekali lagi, jadi nggak bisa kandas. Tuh, bekas cipingan ini susah guys, tapi yang punya juga minta babat layang lah, nanti harus minta disemprot lagi katanya. Tuh rumputnya pendek guys, rumput sangat renyah ya. Kita kolam guys, ada ikannya guys. Kita mulai dari sini guys ya. Oke, kita hajar guys. Oke, langsung aja guys yang bekerja ya. Salam dari pemula guys. Dan juga saya masih belajar guys, mohon bimbingan dan masukannya ya, karena babatnya belum bisa bagus. Oke, terima kasih guys. Langsung aja kita gas.